hala'o iha ámbitu komemorasaun ba tinan 50 Bible Five no tinan rua nasionál, loron liberdade imprensa nasionál. No hala'o ho tema Cinquentenário Bible Five, Memória, Justisa no Liberdade Imprensa. Forum ne'e kontinua asiste transmisaun direta. I programa ida-ne'e ita sei fahe ba sesaun rua ka tolu. Sesaun primeiru, ita sei fó tempu uitoan ba ita-nia bainaka espesiál na'in-rua para atu hato'o sira-nia pontu de vista kona-ba trajédia Balibo Five. Depois ita fó tempu ba kolegas jornalista sira husu no hatán. Karik sei iha tempu, ita sei prolonga to'o oras ida ho balu. Di'ak, ha'u sei fó tempu uluk ba Exelénsia nia, uluk ba Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, Señór Adérito Hugo, atu bele hato'o ita-boot nia perspetiva ou pontu de vista kona-ba tinan 50. Irmaun Paulino Quintas, irmaun Provedór Tribunál Justisa, partisipante sira hotu. Trajédia Balibo, ou famozu trajédia Balibo Five ne'e, refleta situasaun ida Timor ne'ebé ke foin hahú revolusaun ho vontade ida ba atu lori povu ida moris naruk iha rejime ditadura koloniál, ne'ebé nakonu ho servisu intelijénsia nian, liuliu iha Timor ne'e PIDE, ajénsia intelijénsia rejime koloniál nian iha Timor. Ne'ebé ke mós fó vontade, esforsu ba timoroan hotu iha tempu ne'ebá, oinsá atu liberta povu ne'e. Liberta iha kontestu ida hanesan país ida soberanu, país ida livre i demokrátiku. Portantu, vontade ne'e maka lori povu Timor-Leste envolve iha prosesu istória revolusaun, duni sai kolonialista, i hakarak moris mesak ba direitu autodeterminasaun. Movimentu kuandu la'o, ita espera katak país viziñu na'in-rua, ne'ebé ke hanesan ona Estadu soberanu, Indonézia, mezmu ita hatene katak ne'e to'o ne'e rejime, mós rejime ditadura mós, la'ós rejime demokrátiku. Maibé ita-nia viziñu ida seluk Austrália, ne'e país avansadu, ke kultura respeita direitus umanus, dignidade umanu. Ne'e komemora tiha ona, tanba sira ninia sai país sira ou povu sira ne'ebé ke sivilizadu tinan barak nia laran. Iha kontestu ida-ne'e, ita hanoin katak luta ba libertasaun, luta ba direitu autodeterminasaun ne'ebé povu Timor-Leste halo iha tempu ne'ebá, sei hetan salvasaun hosi viziñu, mais ou menus Austrália. Mas saida mak akontese kontráriu. Saudozu na'in-lima, jornalista na'in-lima ne'ebé ke sakrifika sira-nia an, esforsu an atu hanoin katak tanba sira mai husi país ida, ita bele dehan katak garante ona servisu jornalista sira-nian, liberdade de imprensa. Tanba Austrália reprezenta país sira sivilizadu hosi Western country ninian iha tempu ne'ebá, iha parte Pasífiku, parte sul do mapa mundu ninian, hanoin katak kuandu Timor-Leste, povu Timor-Leste iha movimentu para atu liberta nia an hosi koloniál, Austrália bele fó sinál pozitivu, green light katak sin, ami hamriik hemu nia kotuk. Mas ho akontesimentu masakre, trajédia Balibo Five hatudu katak lae. Austrália mós ita hatene katak iha tempu ne'ebá, anu 70, anu 80, Austrália sei luta hela ba direitus komunidade sira be orijen ne'e, indígenas. Mós sira luta hela namanas ba sira-nia direitu hanesan povu ida iha país ida livre, independente hanesan Austrália. I ita-nia maluk sira indígenas australianu sira-ne'e iha anu 70, anu 80 mós seidauk livre. Sira seidauk bele sai direitu atu sai forsa armada Austrália ninian, sai polísia, sai ofisiais administrasaun, mós foin iha tranzisaun atu bele konsidera sira-nia direitu. Antes ne'e lae. Anu 70, anu 80 ba 70 tun ba kotuk sira-ne'e, ne'e liberdade Austrália mós seidauk iha. Iha kontestu ida-ne'e maka akontesimentu masakre ka trajédia Balibo Five ne'e, ita hatene naruk to'o ohin loron família sira, ha'u hatene katak família hosi sira na'in-lima iha ne'e hotu, oan, bei-oan, família sira iha ne'e hotu, to'o ohin loron governu Austrália, governu Canberra, seidauk bele halo esforsu ida másimu mais ou menus ho ninia amigu di'ak, parseiru di'ak governu Austrália nian iha tempu ne'ebá, iha anu 70 ho Jakarta, iha hela konspirasaun ida ke kontinua to'o ohin loron, família sira seidauk bele hatene mais ou menus sira-nia ruin iha ne'ebé. Iha ne'e mak konspirasaun Estadu ho Estadu ba aktus ida ke la respeita direitus umanus. Ita-nia esperansa boot ho trajédia ida-ne'e, ho konspirasaun ida konsistente tebetebes to'o agora, i mundu globál agora ho konstelasaun polítika oioin, ha'u sente hakarak lakohi governu Estadu rua ne'e nian, mais ou menus ho progresu sira atinje hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku iha Austrália mós iha Indonézia. Indonézia liuliu depois de era reformasi iha anu 1998, mós bele hanorin ona ba sira, liu sira-nia kuadrus polítiku sira iha Jakarta atu konsidera situasaun sira hanesan ne'e. Pontu situasaun sira-ne'e, la'ós de'it ba Jakarta ho Canberra, ne'e konspirasaun la'ós de'it ba jornalista na'in-lima. Segredu ida to'o agora lakohi loke. Konspirasaun mós ba aktus Jakarta nian durante 24 anos iha Timor-Leste, ne'ebé ke husik hela istória traumátika, nakukun, ne'ebé ke família barak to'o agora seidauk bele hatene netik sira-nia ema sira ne'ebé mate ne'e ruin iha ne'ebé. Saudozu Nicolau Lobato, ida. Hanesan kuadrus topu rezisténsia nian Timor-Leste nian to'o agora ne'ebé ke lakon de'it, ke la iha sira-nia informasaun, família sira labele rekolla ninia ruin para halot, Estadu Timor-Leste mós labele iha biban atu rekolla sira-nia ruin, hanesan kuadru superiór ida ba luta ninian, mais ou menus ita tau iha ne'e. Iha kontestu ne'e maka 50 anos selebrasaun iha Balibo ohin ne'e, ita espera katak Jakarta ho Canberra loke tilun, loke matan, mais ou menus faktus istóriku ne'e, simplesmente la'ós dehan katak atu se lakohi temi husu deskulpa ba, mais ou menus hateten netik katak sin, ami iha pozisaun ne'e, sira-nia ruin iha ne'e hela. Ba família jornalista na'in-lima, mós ba timoroan rihun-rihun, liuliu mós kuadru superiór sira, hahú kedas husi saudozu Nicolau Lobato nia ruin iha ne'ebé. Mensajen importante ida ne'ebé tenke sai husi Balibo ba 50 anos ida-ne'e, ba ha'u perspetiva ha'u-nian rasik, hanesan mós ema ativistas, mós jornalista iha tempu ne'ebá. Mais ou menus ha'u-nia perspetiva mak ne'e. 50 anos komemorasaun ida-ne'e, mensajen importante mak ba Jakarta ho Canberra. Atu mais ou menus iha pasu ida, iha novidades foun ida ba família sira, Liuliu sira ne'ebé, sira na'in hira família na'in-lima ninian, maibé mós família rihun ba rihun Timor nian ne'ebé ke ohin loron mós aguarda hela Jakarta atu pronunsia buat ruma katak sin, sira mate iha ne'e, sira-nia ruin mak ne'e hela, ami atu fó fila. Iha mundu ida agora ho Timor-Leste ninia vontade ba moris hamutuk ho komunidade rejionál mós globál ninian, ha'u sente ita presiza malu. Istória pasadu ne'e traumátiku, tuir loos sira tau ona, tempu ona, tempu to'o ona para atu tau iha meza negosiasaun, meza relasaun bilaterál ita-nian ho Austrália mós forte tebetebes, ho Indonézia mós forte tebetebes, ho Timor-Leste ninia preparasaun iha faze finál ba adezaun plena ba ASEAN mós forte tebetebes, tanba ita presiza malu. Iha kontestu ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin katak momentu oportunu iha dinámika mundu ninian globál mós rejionál, polítika, iha ambiente ida, ajenda jeopolítika, jeoestratéjiku mundu nian mós rejiaun ninian, ha'u sente tempu to'o ona para Austrália, governu Austrália, i mós governu Jakarta, Indonézia ninian, bele konsidera katak komemorasaun de 50 anos ne'e merese família sira rona netik oferta ruma hosi Canberra ho Jakarta ba sira. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia nia esplikasaun ne'ebé ke kle'an tebetebes. Ita atu hatene katak jornalista na'in-lima ne'ebé ke hala'o knaar iha Timor-Leste hodi lakon sira-nia vida, na'in-rua husi Austrália, na'in-rua husi Reinu Unidu, no na'in ida husi Nova Zelándia. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, ida-ne'e parte ida, maibé jornalista barak mós lakon vida tanba ba ukun rasik an Timor-Leste ninian. Ha'u ba Sua Exelénsia Virgílio da Silva Guterres, Provedór Direitus Umanus no Justisa. Ita atu hatene katak ohin esplikasaun husi Sua Exelénsia Vise-Ministru katak kadavés to'o ona tinan 50. Maibé tanba ho konspirasaun Canberra ho Jakarta, to'o oras ne'e mós sira seidauk bele husu deskulpa ba família vítima sira, inklui mós ba povu Timor-Leste ne'ebé ke lakon sira-nia lideransa, topu to'o iha baze, i to'o oras ne'e ita seidauk hatene sira-nia ruin sira. Mais ou menus oinsá pontu de vista ka perspetiva husi PDHJ nian ba trajédia tinan 50 Balibo Five ida-ne'e? Di'ak, primeiru hakarak agradese ba konvite husi SECOMS ba ha'u atu mai partisipa iha atividade Meet the Press ne'e. Segundu, atu fó molok atu tama ne'ebá, atu fó hanoin katak ohin mós, ha'u sempre hanoin hetan loron ida-ne'e, dia 14 de outubro, loron jornalista Timor ida, revolusionáriu, poeta, ninia la'ós nia mate, mas nia loron moris, Borges da Costa. Borges da Costa nia moris iha 14 de outubro, ne'e tinan 1940 e tal, atu hanoin nia. Tanba nia mós mate iha períodu hanesan. Maibé ha'u hakarak ba iha Balibo ninian. Ita agora tinan 50. Se iha 75 tesik mai tinan, se ita rona Balibo, iha momentu ne'ebá ita, ha'u bele dehan, ita hanoin kona-ba lia bosok. Agora tinan 50, ita kuandu ko'alia Balibo, ne'e ita ko'alia kona-ba lia loos. Iha 74, 75, se militár Indonézia sira tama iha ne'e, oho jornalista sira-ne'e, ho hanoin atu subar informasaun, atu mundu labele hatene sira-nia atrosidade tama mai iha Timor. Agora, Balibo, ita ko'alia kona-ba liberdade. Ita kuandu temi Balibo, ita hanoin kona-ba liberdade. Liberdade atu fahe informasaun, liberdade atu partilla opiniaun, liberdade atu hato'o opiniaun sira ne'ebé ke krítiku ba governante sira. Entaun, iha reflesaun ne'e, 50 anos ne'e, ita haree diferensa ida-ne'e. Husi trajédia, agora ita mai ko'alia kona-ba istória, i istória ne'e ita ko'alia kona-ba liberdade. Hanesan Vise-Ministru ohin hatete katak, husi istória, dokumentu sira ne'ebé ke uluk segredu nian, informasaun segredu ninian entre Austrália ho Indonézia, kona-ba invazaun Indonézia nian mai Timor, mosu konspirasaun, tanba konspirasaun ne'e kle'an tebes, ne'ebé ke mós kuandu sei sai mós halo estadu sira-ne'e mós ninia moe mós kle'an tebes. Entaun, to'o agora, iha Austrália rasik, mezmu ke sira-nia lei, períodu ida atu dehan dokumentu tenke loke ona ba públiku, estadu seidauk hakarak loke, tanba ne'e maka akadémiku Clinton Fernandes halo prosesu legál ida kontra governu Austrália, ezije atu Austrália tenke fahe ba públiku kona-ba informasaun sira kona-ba konspirasaun ne'ebé ke governu Austrália halo ho Indonézia iha momentu invazaun. Liuliu kona-ba jornalista na'in-lima ne'e. Tanba hanesan ohin ha'u hatete katak iha 75 militár sira liuliu Kopassus sira, ne'ebé ke lidera husi Kopassus sira mai ne'e, tiru mate jornalista na'in-lima ne'e, ho buat rua. Ida maka atu taka informasaun, subar lia-loos. Ida segundu atu koko oinsá rai sira seluk nia reasaun. Reinu Unidu, ne'ebé ke nia jornalista na'in-rua mós mate ne'e, Austrália nia reasaun, ho Nova Zelándia. Tanba sira jornalista reprezenta nasaun sira osidente ne'e, atu koko haree dehan reasaun mundu nian nusá. Tanba Austrália mós la ko'alia buat ida, Inglaterra la ko'alia buat ida, Nova Zelándia la ko'alia buat ida. Entaun ba militár Indonézia hanesan lampu hijau dehan bele kontinua. I kontinua liután, ita hotu hatene istória, ba outubru iha ne'e, novembru sira to'o, militár Indonézia to'o Atabae ona, ne'ebé ke obriga ita-nia na'i-ulun sira momentu ne'ebá, sei hanoin, Prezidente Fretilin, Francisco Xavier do Amaral, hatete katak di'ak liu ita proklama ona independénsia, tanba planu atu proklama iha dia 1 ou dia 3 de fevereiro, entaun sira adianta tiha ba dia 28, tanba hanesan avó Xavier hatete dehan di'ak liu ita mate hanesan nasaun duké mate hanesan kolónia. Entaun sira proklama, i dia 7 de dezembro, ofisialmente, hafoin Prezidente Suharto hasoru malu ho Prezidente Estadus Unidus, Gerald Ford, ho Sekretáriu Estadu momentu ne'ebá, Kissinger, entaun tama. Entaun, se ita 50 anos, ita hanoin kona-ba trajédia Balibo Five ne'e, ita fahe ne'e. Se iha momentu ne'ebá ema hanoin atu subar lia-loos, agora ita komemora katak ne'e hanesan kampaña ne'ebé ke CNC, Konsellu de Imprensa, la'o hela dehan katak lia-loos la mate. Entaun, agora, bele, governu Austrália, governu Indonézia bele subar nafatin dokumentu sira-ne'e, ha'u hanoin la importante ona tanba ema hatene ona jornalista sira-ne'e, nia mate halo nusá, ema tiru halo nusá, filme Balibo Five, ne'ebé ke bazeia ba livru Gilles Jolliffe ninian, hatete ona, klaru, mezmu ke iha sena balun, militár Indonézia, jenerál reformadu sira buka atu ignora dehan ne'e la loos, maibé la'o tiha ona, ne'ebé públiku hatene ona oinsá sira mate, razaun saida mak sira mate, ne'ebé ba ha'u, 50 anos, ita haree ba oin, ita hanoin ona kona-ba dehan, hanesan ha'u-nia kolega Guilherme Matebian, ema Balibo oan, ne'ebé ke husi Leuhitu, uluk nia sempre frustradu dehan, ha'u hanesan Balibo oan ne'e, ha'u sente laran moras kuandu ema temi Balibo ne'e, ema sempre hanoin deklarasi Balibo, deklarasi Balibo. Mas agora, depois de 50 anos, ita tenke, ha'u hanoin katak bainhira ema temi kona-ba Balibo, ita hanoin kona-ba liberdade. Ita hanoin kona-ba fatin ne'ebé ke iha ne'e ita timoroan hotu-hotu hamriik tuba rai metin atu satan ema rai seluk atu mai invade ita, atu mai okupa ita-nia rain, katak iha momentu ne'ebá ita hahú uza ita-nia direitu, ita-nia liberdade, atu defende ita-nia rai, defende ita-nia dignidade. Ba ha'u, ida-ne'e mak Balibo ninia signifikadu, além de trajédia ne'e, maibé agora, depois de 50 anos, bainhira hanoin hetan Balibo, hanoin kona-ba liberdade. Entaun, ba oin, ita tenke hanoin katak sira na'in-lima mate ho aten-brani, mate ho korajen, i mate mós tanba sira hakarak, sira fiar iha buat ida be independénsia ne'e. Tanba istória hatete dehan FALINTIL, komandante sira bolu sira na'in-lima dehan ita bá ona, situasaun perigu ona, mas sira fiar an katak ami jornalista ne'e tuir prinsípiu internasionál, ema labele oho iha liña de fogo. Tanba sira fiar ba prinsípiu jornalizmu ninian. Hodi nune'e sira mai pinta iha ne'e bandeira hatudu katak ami Austrália, australianu sira mai halo iha ne'e. Infelizmente, sira-nia idealizmu ida kona-ba étika profisionál jornalizmu ne'e aplika ba fatin balun, ba fatin balun la iha. Entaun, ema sira-ne'e mate ho korajen, mate ho konfiansa. Entaun, ita mós tenke goza liberdade ne'ebé ke agora ita hetan ne'e, ho aten-brani, ho konfiansa, i mós ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak partilla hanesan perspetiva jerál, liuliu bainhira ita ko'alia kona-ba Balibo nian. Balibo prova katak ema bele sunu jornalista nia isin, ema bele subar lakon, maibé lia-loos ne'e ema nunka, ema labele subar. Obrigadu. Obrigadu barak ba esplikasaun. Balibo, ko'alia kona-ba Balibo, ita ko'alia kona-ba lia-loos. Antes atu kontinua, ha'u atu aprezenta de'it katak oras ne'e daudaun hamutuk ho ita ne'e, ita-nia autoridade lokál, apá Balibo nian, prezidente RTTL, prezidente KI, PNTL, membru KI nian, diretores, ho jornalista sira ne'ebé ke ohin hola parte ne'e, maibé importante mós, oras ne'e ho hamutuk ho ita ne'e, família sira, jornalista na'in-lima ne'ebé ke lakon sira-nia vida, sira-nia reprezentante mós oras ne'e hamutuk ho ita ne'e. Atu ita ko'alia kona-ba atu fó justisa ba ita-nia kolega jornalista sira ne'ebé ke lakon sira-nia vida. Oinsá governu interpreta trajédia Balibo Five ida-ne'e iha kontestu istória Timor-Leste nian? Trajédia Balibo akontesimentu ida de'it hosi trajédia seluk-seluk. Sin. 24 anos. Violasaun direitus umanus prinsipál. Justisa, direitus umanus, demokrasia, Estadu soberanu. Teze sira-ne'e hotu mak tama iha esperiénsia sira-ne'e hotu, 24 anos. Ha'u aproveita ohin ne'e 50 anos trajédia ida-ne'e, hodi halo apresiasaun ba ita-nia Asembleia Konstituinte, konstitusionalista sira ne'ebé ke dezeña ita-nia lei-inan, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé ke aprende hosi esperiénsia 24 anos, envolvimentu país sira, hanesan ohin provedór dehan, país sira avansadu ona ba sira-nia kultura demokrasia, liberdade. Ho mós país sira ne'ebé ke iha hela tranzisaun ba demokrasia ho liberdade, hanesan Indonézia. Maibé 24 anos ita aprende hosi prátika sira país avansadu, sira iha demokrasia, país sira la'ós avansadu iha tranzisaun, hodi transforma ba ita-nia lei-inan. Ne'ebé ke fó ba ita prinsípiu ida universál, komunga hosi ita-nia, hosi Magna Carta ONU ninian, ne'ebé ke prinsípiu sira prinsipál Estadu Direitu Demokrátiku ninian. Konvensaun sira ne'ebé ke proteje direitus i liberdades, espesialmente ba país sira ne'ebé komunga prinsípiu demokrasia ninian. Ita iha Konstituisaun ida ke transforma husi esperiénsia traumátiku sira 24 anos, hodi agora gia ita 23 anos mai. Peritus lubuk ida, kuandu halo leitura ba ita-nia Konstituisaun, fó apresiasaun ida-ne'e. Konstituisaun ladún iha artigu barak, maibé refleta prinsípiu sira universál iha setór hotu-hotu, liuliu hanesan Estadu Direitu Demokrátiku. Tan ne'e mak ita ohin ha'u dehan katak ha'u presiza aproveita mós oportunidade selebrasaun ida ba trajédia ida-ne'e ho apresiasaun ba ita-nia konstitusionalista sira iha primeira lejizlatura, la'ós primeira lejizlatura, Asembleia Konstituinte, ne'ebé ke transforma prinsípiu sira universál. Hodi ohin loron bele gia ita 23 anos, kontinua nafatin aprende, mas ita-nia prosesu aprendizajen ne'e mós fó mensajen ba país sira avansadu tiha ona, país sira iha anu 1975 envolve iha konspirasaun ida-ne'e mós, ita bele sai lisaun hosi ita katak sin, foin 23 anos, mas ami mós la'o iha dalan ne'ebé ke tuir loos imi anu 75 imi iha ne'e tiha ona, imi nivel ida-ne'e. Garante liberdade da imprensa, liberdade de espresaun, hanesan Estadu ida. Ohin loron mós hanesan prinsípiu sira boas prátika ba Estadu Direitu Demokrátiku ne'e mak ita transforma ba ita-nia prátika governasaun ba prinsípiu transparénsia, accountabilidade, até prinsípiu sira-ne'e la iha tiha rezerva. Iha país balu avansadu loos, país sira ohin provedór temi mós, diskusaun sobre alokasaun orsamentu ba setór defeza seguransa ne'e, dala ruma debate parlamentu sira-nian mós la, ne'e segredu. Sin. Mas iha ita-nian lae, 23 anos. Verdade. Kada tinan ita tau osan, proposta osan ba dezenvolve setór defeza seguransa ninian hira, ema hotu hatene. Ema bele ba portál transparénsia, ema haree osan hira mak aloka ba setór defeza seguransa iha 2026, Timor tau hira. Ne'ebé dala ruma mós ita dehan katak prinsípiu sira transforma ba ita-nia lei-inan ne'e, jestu ida ita hatudu mós ba sira seluk, país sira tinan atus ona hanesan Estadu soberanu, koko atu sai mestre ba demokrasia, boas prátikas sira ba ita, ke sira-nian la akontese. Ha'u iha kolega ativistas barak iha tempu rezisténsia, la'ós Indonézia de'it, mas hosi Austrália. Amigu di'ak, servisu iha rede klandestina iha tempu luta. Amigu di'ak. Diskusaun, krítika malu, haree prátika didi'ak saida mak halo ba direitu povu Timor-Leste nian ba autodeterminasaun. Mas depois de ukun an hanesan Estadu soberanu, ha'u iha diskusaun balu, ha'u dada ha'u-nia an, tanba amigu iha uluk, hamutuk ita atu ajuda luta ba direitu autodeterminasaun, mas agora Timor soberanu, Estadu soberanu, ida hatene ninia dalan atu bá ne'ebé, aprende hosi 24 anos trauma sira, trajédia sira akontese iha okupasaun, trajédia sira akontese iha mundu, ami dezeña ami-nia prinsípiu rasik atu gia ami hanesan Estadu Direitu Demokrátiku. Ne'e ita la'o to'o ohin loron. Ha'u sei hamriik nafatin hodi hatete katak iha kontestu ida-ne'e, ita ko'alia iha fórum ne'ebé de'it ita foti ulun. Maibé ne'e tanba kustu hosi 24 anos trajédia hotu-hotu ne'ebé akontese ne'e. Mak lori ita ba komunga prinsípiu sira-ne'e lai. País ne'e tenke país ida garante liberdade da imprensa, liberdade de espresaun, direitu sidadaun nian ba asosiasoens. Uluk ha'u mós iha esperiénsia nafatin Indonézia ne'e, ha'u iha jornalista amiga di'ak ida, jornalista senior ida hosi Kompas. Kuandu mai halo kobertura iha Dili, manifestasaun sira, amigu di'ak, amiga di'ak, jornalista senior hosi Kompas. Apoiu, solidariedade ho ita ba luta. Iha tempu ida nia asiste manifestasaun sunu bandeira merah putih. Nia dehan ba ha'u, Hugo, ha'u jornalista, ha'u solidariza ho imi, maibé ha'u kuandu asiste imi sunu ha'u-nia bandeira, ha'u-nia laran dodok. Pontu saida mak ha'u dehan iha esperiénsia ida-ne'e. Amigu uluk, sin, ita luta hamutuk, Maibé agora Timor ne'e, Timor ida independente. Ita-boot hanesan amigu nafatin, entaun ita ko'alia husi fuan ba fuan, saida mak ó hakarak ha'u-nia rain halo, saida mak ó hakarak ha'u halo di'ak ba ha'u-nia rain. Labele halo kontráriu. Tempu rezisténsia ne'e oin seluk ona. Agora Timor ne'e Estadu soberanu. Ha'u korta kedas ha'u-nia relasaun ho amigu di'ak ida tempu rezisténsia. Nia hatene liu rede klandestina iha Timor. Ha'u mós hatene. Maibé nia hatene liu ha'u. Iha tempu rezisténsia até 99. Tanba saida mak ha'u dehan hanesan ne'e, tanba nia koko atu dehan katak, "Imi Timor halo sala, imi halo ne'e, halo ne'e. Atu sai mestre ba ita." Ha'u dehan, irmaun, uluk ha'u agradese tanba uluk ó halo buat barak, ita ajuda prosesu ne'e, mas agora ó atu sai mestre, favór ida, ó haree ami-nia dokumentu prinsípiu sira universál, ke ami transforma ho korreta tebetebes, konkreta tebetebes ba gia ami-nia país ne'e. Se ita-boot australianu hakarak sai mestre, ita hatudu mai ha'u istória susesu ne'ebé imi halo ba país sira iha illa Pasífiku ne'ebé to'o agora sei sai hanesan nafatin budak. La'ós rejime demokrátiku hotu. Balu familiár ho kudeta, ho buat hotu-hotu, rejime ditadura. Ke Austrália hanesan país avansadu sira iha súl, ou mapa globál ninian, proklama an hanesan polísia país avansadu sira iha Pasífiku. Oinsá haree país illa sira-ne'e ki'ikoan ne'e ninian. Antes ó mai korrije Timor ninia dalan ne'ebé korreta ona, dezeña i iha hela prosesu atu aprende. Hanesan mós amigu sira hosi, ha'u-nia amiga ida ohin jornalista senior ida Kompas ne'e, agora nia reforma ona. Ha'u nafatin ko'alia ba nia, ha'u mós kaer ita-boot ninia observasaun dahuluk iha Timor ida provínsia ne'e. Amigu nafatin, maibé se ó sunu ha'u-nia símbolu Estadu RDTL, ha'u-nia laran kanek. Ó koko atu sobu perturba orden Estadu Timor-Leste ida soberanu ne'e, hosi dalan oioin, hanesan fali ó hanoin iha tempu Indonézia nian, hanesan Timor provínsia ne'e, deskulpa, ne'e ita rua kontráriu. Oke. Obrigadu barak. Ha'u ba, antes ita fó tempu ba kolegas jornalista sira para atu husu perguntas ruma. Ha'u ba Provedór Direitus Umanus. Ohin Exelénsia ko'alia dehan Balibo, ko'alia Balibo, ita ko'alia kona-ba di'ak loos. Oinsá papél PDHJ nian, hodi halo advokasia ka kampaña di'ak loos ba trajédia Balibo Five? Em relasaun ho trajédia Balibo Five. Mandatu ba Provedór la espesifikamente temi trajédia Balibo, tanba ne'e atuasaun Provedór nian barak liu haree kestaun direitus umanus em jerál. Em jerál. I mós superviziona entidade públika sira atu respeita prátika boa governasaun ninian, portantu, ida-ne'e mandatu jerál ba PDHJ, portantu, la espesífiku ba kazu ida ka asuntu ida ne'ebé ke mosu husi 75 mai to'o 79. Ha'u hanoin, ita, depois de restaura ou molok, ita estabelese mós komisaun simu malu lia-loos no rekonsiliasaun ninian. I ha'u hanoin iha prosesu audiénsia iha CAVR ninian ne'e, ha'u hanoin iha sasin balun ne'ebé ke ko'alia kona-ba trajédia Balibo ninian. I husi trajédia Balibo ninian mós sai mós baze ba rekomendasaun iha relatóriu Chega ninian. Chega. Ne'ebé ke iha ne'ebá ko'alia katak Timor-Leste iha Estadu bainhira ukun-an, tenke iha lei ne'ebé ke garante liberdade de imprensa, garante independénsia ba meius de komunikasaun sosiál nian, atu nune'e, ne'e maneira ida atu valoriza sakrifísiu sira ne'ebé ke sira na'in-lima iha ne'e, ho mós sira na'in hira iha Roger East, ikus liu Kambal Bamadas iha 12 de Novembro, Sandra Tunes 99, Agus Muliawan iha la'o tiha ne'ebá 99, sira-ne'e, i ne'e sira-ne'e mate, sira moris mak lubuk ida. Mário Robalo, Robert Don, bá to'o iha Bunaria ne'ebá, Gil Jolliffe, Adelino Gomes, ne'ebé ke mai to'o ne'e, to'o mós iha ne'e, atu valoriza sira-ne'e. Portantu, ita-nia valorizasaun ba sira-ne'e, liuhusi saida, liuhusi respeita valores sira ne'ebé ke internasionalmente ita komu. Klaru, hanesan vise-ministru nia hatete katak demokrasia ne'e hanesan foos, hanesan mortán, hanesan ferru kropa, ne'e hanesan ne'e. Mas atu te'in ida-idak ho ninia gostu, balun hakarak da'an de'it, ferru kropa ne'e han de'it, balun rotok hamutuk mak han, ne'e situasaun ida-idak, nasaun ida-idak, iha ninia maneira atu halo, mas nia prinsípiu jerál maka garantia ne'e ba sidadaun sira, garantia, liuliu ba jornalista, se ita ko'alia kona-ba liberdade de imprensa, ita kona hanoin lia loos, tempu agora difisil ona ita atu subar lia loos. Se uluk 75 ida be la iha artificial intelligence, buat sira-ne'e ita subar labele ona, sá tan agora. Inklui agora ne'e mós ita atu subar lia bosok mós araska. Ita bosok malu mós araska. Entaun, ba Provedór de Direitus Umanus ne'e buat servisu ne'ebé ke bele halo ne'e, mak kontinua fasilita formasaun, edukasaun sira ko'alia kona-ba direitus umanus, ne'ebé ke iha laran ne'e ko'alia kona-ba liberdade de espresaun, liberdade de imprensa, tama iha laran. I Balibó, Santa Cruz, Ponte Cais, Becora, Kuluhun, Bedinu ninia matebian Bedinu, ho dalan Sander Tunis nia mate-fatin, ho be Lautém. Fatin sira-ne'e sei sai referénsia ba ita atu fó hanoin, fó atensaun ba sé de'it, ofisiál públiku sira sé de'it, ne'ebé ke dala ruma iha tendénsia atu kontrola ka, ou iha tendénsia atu halo intervensaun ba produtu jornalístiku sira. Ida-ne'e maka papél, responsabilidade Provedór de Direitus Umanus nian, bainhira ita ko'alia kona-ba lia loos ne'e. Tanba ninia mandatu ne'e klaru katak Provedór ne'e iha atu apresia krítika, ou apresia keixa no satisfás sidadaun sira-nia reklamasaun ba ne'ebá. To'o agora seidauk iha reklamasaun ruma husi família matebian sira, saudozu sira iha ne'e, kona-ba ida-ne'e, i ha'u fiar katak ho tempu naruk sira sente katak lia loos ne'ebé ke ita kontinua ezije ba Estadu sira atu fó hatene saida maka detalle kona-ba sira-nia mate ne'e, liuliu dala ruma to'o atu dehan rekoñese katak sira tiru duni, sira oho duni. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ke bele fó justisa loloos ka ou dame loloos ba kondisaun psikolójika família ninian. Mas ha'u hanoin 50 anos ona, tempu mós iha kapasidade atu bele hakmaan, mós lori dame ba ida-idak nia laran ne'e, hanesan vise-ministru hatete katak sira na'in-lima ita hatene, mezmu ke nia balun ema informasaun balun dehan sunu, balun dehan lori ba Jakarta, mas ne'e pelumenus iha komemorasaun tinan-tinan ita hanoin. Ita mós tenke hanoin maluk sira ne'ebé mós to'o agora ita buka la hetan, hanesan ohin vise-ministru temi, saudozu Nicolau Lobato nia ruin, daí tenke katak saida mak ó fó, saida mak ó ko'alia, presiza mós haree katak iha tempu hanesan ne'e, iha tempu uluk hanesan ne'e, traisaun ne'e mosu iha ne'ebá. Bomba iha matebian ne'ebá, ninia lian ne'e to'o Darwin rona maibé la halo intervensaun. Ne'e tenke fó hanoin nafatin ba sira katak ba buat sira bele halo intervensaun, maibé hatene katak mós hatene responsabilidade kona-ba pasadu ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e. Oke, obrigadu barak ba Sua Exelénsia na'in-rua ne'ebé ke fó esplikasaun klaru tebes ba ita kona-ba trajédia Balibo Five. Ha'u fó tempu ba kolega jornalista sira para atu husu perguntas, ba dahuluk ha'u fó tempu ba ema na'in lima. Media One Timor, Tatoli, señora Nito, tolu, sin, husi Talitakum. Rádiu Komunidade. Ne'e importante. Haat, iha tan. Entaun, seidauk iha, entaun ha'u fó uluk tempu ba Media One, señora Suzana, atu bele husu pergunta. Pergunta to the point. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u Suzana Cardoso, husi Media One Timor. Di'ak, pergunta dahuluk ba Provedór Direitus Umanus, maun Gil. Ita hatene katak tau aleinde tinan ida-ne'e, aleinde ita selebra trajédia, tinan 50 ba trajédia Balibo, ita mós selebra Loron Liberdade Imprensa Nasionál. Loron Liberdade Imprensa Nasionál ne'e iha mandatu ita-boot sai hanesan Prezidente Konsellu Imprensa, ho ita-boot ninia membru na'in-haat sira seluk. Ha'u-nia pergunta, tanbasá ita-boot tau loron 16 de outubro ne'e sai hanesan Loron Liberdade Imprensa Nasionál? No mensajen saida mak ita atu fó hela ka fó hanorin hela ba ita-nia jerasaun foun sira, liuliu kona-ba papél jornalista iha tempu okupasaun Indonézia ninian, ne'ebé ke jornalista lubuk ida fó sira-nia kontribuisaun, fó sira-nia isin, hahú husi Balibo to'o mai iha referendum iha 1999. Será que ita, ida-ne'e, ita la sura de'it ho sira ne'ebé ke iha Balibo, maibé ita sura mós ho sira ne'ebé ke mate mai to'o kobertura iha referendum ninia tempu. Liuliu iha tempu era dijitalizasaun no deliberasaun informasaun ne'ebé ke fasil loos ne'e, valór étika no korajen saida mak ita atu hanorin no husu hela ba ita-nia jerasaun kontinuadór sira, ka ita-nia jornalista sira kontinuadór sira, atu aprende husi tempu ne'ebá. Ne'e ba Provedór, ba Sua Exelénsia Ministru, Vise-Ministru. Iha tempu luta ba ukun rasik an, jornalista mós hola parte iha prosesu ida-ne'ebá. Inklui ita-boot rasik, ita iha momentu ne'ebá ita sai jornalista iha média mainstream hanesan Suara Timor Timur, no maun Virgílio sira sai hanesan média iha média ativista sira. Nah, oinsá ita bele apresia no kontinua legadu husi jornalista iha tempu ne'ebá? Será que sira, jornalista hirak ne'e, sira sai de'it sasin ka? No sira ne'ebé mate sai hanesan prova ida ba haklaken lia-loos ba luta ba ukun rasik an. Maski husi parte ha'u-nian, ha'u rekoñese katak iha balun hetan ona kondekorasaun. Iha balun seluk seidauk. Ita-boot agora okupa pozisaun, no ita-boot mós sai hanesan sasin ida, no ita-boot mós kontribui hanesan parte jornalista ida. Oinsá ita-boot ninia haree ba asuntu ida-ne'e? Obrigadu barak. Obrigadu barak, Señora Nito, husi Tatoli. Di'ak, To the point, ya. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u respeitu ba Vise-Ministru no mós Provedór. Ha'u-nia pergunta, diretu ba pergunta, ita kompleta ona tinan 50 trajédia Balibo. trajédia Balibo ne'ebé filma, kuaze fó ka sai filme ne'ebé ema barak hatene istória, maibé fatin akontesimentu ida-ne'e seidauk iha ikon ida ne'ebé hatudu. Katak kuandu ema liu husi ne'e la iha ikon ida ne'ebé hatudu para signifika katak trajédia Balibo ne'e akontese iha fatin ida-ne'e. I ba governu tanba saida mak ita tinan 50 ona, no tinan, komu husi tinan 50 ne'e, tinan 20 resin ona, hamriik hanesan Estadu Direitu Demokrátiku ida. Maibé monumentu ida ne'ebé iha Balibo ne'e rasik la iha. Dala ruma, família sira mai haree atu presta omenajen, haree de'it ba uma hirak ne'ebé iha ne'e, maibé sira atu presta omenajen ho kondisaun ida ne'ebé ladún di'ak. I saida mak governu halo nune'e, pelumenus bele kria netik monumentu, kria netik estátua ruma, nune'e bele sai istória husi jerasaun ba jerasaun, bele hatene istória. Tanba filme ne'e loron ruma sei lakon, fotografia ne'e loron ruma sei lakon. Oinsá governu nia hanoin ba ida-ne'e? Além de fatin ida-ne'e, iha mós fatin sira seluk ne'ebé akontese trajédia. Por ezemplu, iha Apikuru, iha Lospalos. Iha Dili, ita harii tiha ona Avenida Liberdade Imprensa. Maibé, pelumenus iha netik ikon ruma katak jornalista ne'e mate iha fatin ida-ne'e, ita bele tau netik estátua ruma nune'e bele valoriza. Tanba, hanesan ohin dehan, imajen de'it lakon, jerasaun hirak mai sei labele konta istória, sei labele hatene istória. Saida mak governu halo nune'e bele kria netik monumentu ruma, nune'e jerasaun ba jerasaun, wainhira nia liu husi fatin ne'e, nia bele haree kámara boot ruma ou monumentu ema na'in hira ne'ebé mate, sira bele hatene ona. Trajédia ida ha'u nonton husi filme Balibo Five akontese iha ne'e. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu ba tempu, Rádiu Komunidade. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, no mós ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, no mós ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Provedoria Direitus Umanus i Justisa. Ha'u-nia pergunta sira rua ba iha oradór na'in-rua. Di'ak, hanesan ohin parte governu nian aprezenta ona katak oinsá prosesu governu nian atu buka tuir ita-nia ruin, ita-nia maluk jornalista sira ne'ebé mak mate ona. Ruin seidauk hetan. No mós ba ita-nia Prezidente Nicolau Lobato nia ruin ne'ebé maka to'o agora ita seidauk hetan. Tanba ita tama ona iha tinan, ukun rasik an tinan 23 ona. Hanesan ohin dehan katak ema nia ruin, ema sempre mai tau hamutuk. Tanba sá ita-nian sira la hatudu? Ne'e pergunta primeiru. Segundu, liga ba iha jornalista, ami Rádiu Komunidade sira apresia tanba komemorasaun ba loron 50 trajédia iha Balibo Five ida-ne'e ami kontente. Ami só triste de'it mak hanesan ne'e. Ami-nia maluk jornalista sira ne'ebé maka durante ne'e luta ba dezenvolvimentu no lia-loos iha Timor-Leste, governu seidauk rekoñese. Por ezemplu, hanesan ami-nia eis-jestór Rádiu Komunidade Maliana. Nia mate ka lakon vida de'it iha fatin, servisu fatin. Oinsá ho governu ho parte relevante atu haree ba ida-ne'e? Obrigadu, ida-ne'e mak ha'u-nia perguntas. Obrigadu barak ba pergunta sira. Ha'u diretamente ba Sua Exelénsia Vise-Ministru uluk, kona-ba perguntas mai husi Media One nian. Ne'ebé ke, além de fó apresiasaun, no mós karik bele mós fó kondekorasaun ba jornalista sira ne'ebé ke uluk hala'o sira-nia knaar hanesan lian ba lian-laek sira. Sin, interesante tebetebes, faktus ida. Depois proklamasaun integrasaun Balibo Timor ne'e taka metin hosi prezensa komunidade internasionál sira, inklui jornalista estranjeiru sira. Timor foin iha, hanesan Indonézia sira temi, era terbuka ne'e iha governadór Mário Viegas Carrascalão nian. Antes ne'e, ema la livre asesu mai ne'e. Mas iha anu 1987, iha governu Jakarta halo jornál ida. através de fundasaun ida iha Dili, kuadru sira integrasionista sira mak halo. Fundasaun ne'e lori harii jornál ida iha Timor-Leste. Hahú semanál, depois la'o kidok hela. Depois iha era ida Timor, provínsia Timor ne'e nakloke, mosu jornál ida naran Suara Timor Timur, na'in ne'e nafatin fundasaun ida harii ne'e, kuadrus integrasionista sira-nian. Transforma produtu ne'e ba produtu ida halo polítika redasaun ne'ebé ke livre. Mezmu iha nafatin kontrolu, maibé livre. Señór Salvador Ximenes mak hanesan membru ba fundasaun ne'e, i nia mós maka inisiativa transforma jornál ida antes ne'e hanesan de'it jornál ba propaganda, transforma ba jornál ida ke hala'o duni servisu jornalizmu, jornalístika. Halo kooperasaun ida ho jornál Kompas, envolve editór senior sira Kompas, hodi bele transforma jornál Suara Timor Timur ne'e ba jornál ida halo polítika redasaun rasik, i iha kontestu ne'e maka loke mós ponte, kanál ba partisipasaun ajénsia internasionál sira. Dala ida tan, Timor provínsia tempu ne'ebá la iha dalan para atu prezensa rede ajénsia internasionál sira-nian atu bele tama. Através de organizasaun ida-ne'e, fundasaun ida-ne'e, ho Suara Timor Timur ne'ebé transforma nia an ba média ida hala'o polítika jornalístiku ninian. Entaun, hetan simpatia husi ajénsia internasionál sira hanesan Ford Foundation, Asia Foundation, hodi mai ajuda dezenvolve, dezeña polítika redasaun Suara Timor Timur nian. Ne'ebé ke antes ne'e hanesan de'it espasu ba servisu, uluk ne'e juru penerangan, juru penerangan sira-nian, i transforma ba média ida ohin ne'e Señora Suzana temi katak hanesan média mainstream ida. Ke hala'o papél importante loos. Hodi prezensa transforma média ida-ne'e ba média ida hala'o polítika redasaun rasik, dada atrai ajénsia sira hanesan ohin ha'u temi ne'e mai Dili. Ita hotu hatene ona, se sira tama Dili, sira la'ós mai haree de'it jornál Suara Timor Timur atu lama, sira iha rede ba atividades rezisténsia ninian. Sira iha oportunidade hasoru líder ne'e, hasoru kuadrus rezisténsia ne'e, ida ne'ebá hahú husi ne'e. Portantu, ne'e ponte, Señora Suzana, dala ruma, obrigadu ba foti asuntu ne'e, tanba dala ruma ita hateke liu ba jornalista sira tinan ida mak mosu dala ida iha Dili, mai husi Austrália karik, mai husi London karik, tanba karik nia kulit mutin, ou karik tanba nia ko'alia inglés, ko'alia portugés, ou nia mai kona Portugal, nia mai de'it oras ida iha Dili, loron ida iha Dili, nia sai erói. Ita fó prémiu. Ita fó medalla nivel altu Estadu nian ba sira. Iha serimónia boboot. Mas ita la haree netik situasaun tempu rejime Suharto ninian, to'o reformasi 1998 ninian. Oinsá papél ativista sira iha tempu ne'ebá. Irmaun José Belo, ezemplu ida. Ne'e ativista iha kampus universidade, UNTIM. Ami angkatan ida. Oinsá espíritu atu be luta ne'e husi kanál ida uza espasu rede jornalístika nian. Ha'u hetan rekruta husi Kompas iha anu 1992, kuandu ha'u ko'alia hela iha kampus Caicoli. Ha'u sai xefe redasaun, editor in chief ba Suara Timor Timur ida transforma ona ba kontestu média mainstream, ne'ebé ke polítika redasaun rasik. I oportunidade ne'e ida mak Señora Suzana, tanba ba ha'u, ha'u-nia luta hanesan ativista rezisténsia ninian, iha de'it kampus, ka iha rede klandestina la to'o, kuandu ha'u bele iha oportunidade sai korrespondente ka stringer ba média internasionál. I anu desde ke 1992 ha'u iha kampus, hetan rekrutamentu hosi jestór sira Kompas, editór senior sira Kompas, ha'u iha oportunidade sai stringer ba BBC, ba Rádiu Nederland, ba ABC Austrália, ba Time, magazine Time iha Nova York, seluk-seluk tan. Ha'u-nia kontratu ba stringer ne'e foin hotu iha dia 20 de maio 2002. Kuandu Timor sai ona Estadu ida livre, demokrátiku, Estadu soberanu. Kuandu ha'u hetan oportunidade sai jornalista iha anu 1992, ha'u iha oportunidade rekruta ativista kampus sira un tim sai korrespondente mós ba média internasionál barak tebetebes. Iha tempu ne'ebá, anu 1992. La'ós foin mai iha trajédia 12 de novembru mak sai erói boot. La'ós mai halo kobertura ba saudozu Na'in-Lima ne'e, nia mate, sai artigu ida, sai ona kritéria atu hetan medalla. Hodi haluha tiha faktus. Haluha lae, lakohi atu interese tanba ativista, jornalista sira tempu ne'ebá kala tanba iha de'it Dili, iha de'it Timor, provínsia ida Indonézia ne'e ne'ebé la presiza konsidera. Mais menus lakohi ba tanba haree ba mesak ema la vale. Mas buka took hosi ema seluk konta istória ne'e. Bele ba Ford Foundation, Asia Foundation. Husu sira took, imi haree buat ruma iha Timor ida antes 99 ne'e ka lae. Servisu jornalista sira-nian. Ne'ebé Señora Suzana ninia perguntas ne'e lori ha'u halo reflesaun ba faktus. Ha'u espresa ho sentidu ladún, la kontente. Tanba ita tendénsia medalla sira-ne'e sai hosi Aitarak Laran ne'e ba de'it ativista sira liur. Ha'u, deskulpa ba imi hotu, mas ha'u-nia ton ne'e, vós ne'e, triste uitoan. Tanba ita nunka atu hanoin netik ba hosi Aitarak Laran ne'e, gabinete sira Aitarak Laran nia istória ne'e ba asuntu ida konsiderasaun ba jornalista sira timoroan feto mane iha tempu rezisténsia iha Timor ne'e, iha luhan ida inimigu nian ne'e, la iha liu. Hotu-hotu haree mak ida mai hosi liur ne'e. La'ós dehan sira la vale, vale. Max Stahl, por ezemplu. Filmajen 12 de novembru. I ha'u mós faz parte sobrevivente 12 de novembru. Ha'u fó loke xapeu ba nia. Ba ninia brani, mezmu nia halo de'it iha loron ida. Mas ha'u mós sei loke xapeu kuandu Estadu ne'e mós haree netik jornalista simples hanesan José Belo. Jornalista simples hanesan ha'u-nia maun-alin ida agora servisu iha MNEK, hosi Lospalos. Nia jornalista Sávio. Reuters. Iha mós jornalista ida Marcelino Magno, Tempo. Hasai artigus, lubuk ida iha tempu ne'ebá. Ke se, só ita hasai tiha ita-nia pensamentu ida só haree ema liur de'it ne'e para depois ita bele hateke hetan ita-nia maluk sira-ne'e. Para mais ou menus fó netik papél simples ida ba sira, ba sira-nia konsiderasaun Estadu nian. Estadu mak fó, la'ós Prezidente Repúblika ou sé, Estadu Timor-Leste mak konsidera sira. Prof, ikus. Ha'u hakarak hatete oportunidade ne'e katak bele mós apresia prezensa Suara Timor Timur, papél Suara Timor Timur iha tempu ne'ebá. Ne'ebé ke entre atividade sira halo publikasaun, masakre lubuk ida nakloke sai husi sala redasaun ida Suara Timor Timur ne'e. Amu Belo ninia notísia kona-ba muntaber, dezastre boot iha Natarbora, ke sai problema boot iha provínsia Timor Timur tempu ne'ebá. Masakre iha Likisá, Gariana. Antes reformasi, jornalista sira hetan ameasa, Korem ameasa, atu soe ba jornalista ne'ebé di'ak-di'ak sira haree katak ne'e ameasa ne'e atu buka oinsá bolsa estudu ba eskola iha liur. Ha'u rasik mós iha tentativa atu fó bolsa estudu ba eskola tiha liur tanba soe tiha buat mak ne'e husi Timor tanba nia halo reportajen barak liu sai ba liur. I ha'u deside ha'u lakohi. Mate mós ha'u mate iha ne'e. Obrigadu barak tanba ida-ne'e buat ida ke esplikasaun ne'ebé ke kle'an uitoan, maibé buat ida ke foun, hanesan fó istória foun ida ba ita, nu'udar jornalista foun bele banati tuir. Maibé em relasaun ho atu fó kondekorasaun ka atu fó apresiasaun em relasaun pergunta ida ne'ebé ke mai husi kolega rádiu komunidade ida katak sira triste. Tanba sá mak governu ne'e fó de'it ba jornalista ne'ebé ke rezisténsia nian. Maibé jornalista ne'ebé hala'o knaar hodi promove ka introdús prosesu dezenvolvimentu iha país ne'e, nia ema kuandu mate, governu ka Estadu seidauk fó rekoñesimentu hanesan jestór ida ne'ebé ke mate iha rádiu komunidade ne'e. Mais ou menus husi parte governu halo sá? Sin, ha'u tama ba asuntu ida-ne'e. Ha'u-nia karreira polítika barak liu iha parlamentu. Foin tinan rua liu fulan hira iha governu. Mas asuntu ne'e interesadu. Maibé servisu iha setór ne'e dezenvolvimentu, setór komunikasaun sosiál nian ne'e ativu tebetebes, dezde konsolidasaun pós-referendum iha dezembru 1999, irmaun Zil hotu, iha ne'e hotu, ita halo kompromisu ida be turizmu, deklarasaun turizmu, kona-ba garante liberdade de imprensa, garante liberdade de espresaun. I jestaun sira be la'o mai ne'e transforma prinsípiu sira-ne'e ba governu, ba Estadu. I ha'u reziste ne'e atu bele kontinua, ko'alia ho señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ohin la iha ne'e, maibé ha'u, interesante tebes pergunta sira-ne'e, tanba no fim, dezenvolvimentu país ninian, país ida livre demokrátiku ne'e, média, jestór ou personalizasaun, ou personalizadór sira ba, ou personaliza, jestór sira ba personaliza estasaun rádiu ka televizaun ka média sira presiza iha atensaun hosi governu, hosi Estadu, liuliu rádiu komunidade ne'ebé ke dezenvolve di'ak. Ha'u hatene katak Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hamutuk ho KI mós kontinua intensivu tau atensaun, kada tinan iha atensaun, mas estatutu tenke, ha'u sente tenke tama ona nivel ida depois de ezisténsia tinan barak nia laran, estatutu rádiu komunidade tenke, ha'u konkorda katak tenke eleva uitoan, tanba no fim investimentu Estadu ninian ba sira-nia ezisténsia kontinua. Entaun presiza haree estatutu ne'e hodi di'ak. I ha'u agradese tanba irmaun bele hato'o ida-ne'e para bele halo kontinua diskusaun tanba depois de lei komunikasaun sosiál ne'ebé envolve entidade hotu-hotu, ita hela, iha hela, ha'u rejista hela, iha hela traballu kaza lubuk ida, depois natoon halo aprovasaun ba lei komunikasaun sosiál ho ninia implementasaun sira. I agora mós governu tama hela ba diskusaun iha setór nian, ho saida mak ohin irmaun Provedór Direitus Umanus Justisa hatete hosi progresu sira média dijitál, buat sira-ne'e hotu, ho AI ninia prezensa, ho karakter publisidade sira, publikasaun sira agora ba liberdade de espresaun nian ne'ebé ke dala ruma tau em kestaun ba diskusaun sira iha setór nian tinan barak nia laran. Ha'u sente Estadu iha ona pozisaun ida para halo fali avaliasaun ida konkreta ba períodu ida ita bolu era honeymoon era ida iha liberdade de imprensa ne'e, ba pontu situasaun sira ne'ebé interesante tebes ba komunidade média Timor-Leste ninian. Iha era ida be AI ninian ne'e. Iha pontu balu ke ita tenke to'o ona ba halo transforma oinsá medida sira ita bele regulariza atu identidade timorense ida orgullu ba ninia identidade kulturál, istória, identidade relijiozu ne'ebé ke forte tebes ne'e transforma ba ita ninia sosiedade ida sivilizadu. Iha aproveitamentu liberdade da imprensa ninian. Ita livre tebetebes. Ha'u ho irmaun Gil uluk ativu iha movimentu lobby ba definisaun ida be não kriminalizasaun difamasaun. I ami susesu iha tempu ne'ebá. Konsege aproxima Parlamentu, primeira lejizlatura, aproxima Gabinete Prezidente Repúblika para, lae, ami komunga buat hotu-hotu. Trajédia rejime ditadura, ne'ebé depois da independénsia, ami hanesan euforia be liberdade ne'e maka'as loos, ami dehan lae. Tenke prinsípiu ida be não kriminalizasaun difamasaun ita-nia Kódigu Penál. I ami natoon festa. Festa ba konsege konvense Palásiu Prezidente i Parlamentu Nasionál para rona komunidade ne'e ninia aspirasaun. Agora ha'u hanesan ema polítika, depois de ne'e ha'u dehan, ai, ha'u ne'e tenke halo reflesaun ida sériu. Ha'u sente 50 anos ne'e, mas ha'u sente matéria ne'e importante. Oke. Tanba ha'u kuandu bá Austrália, ou bá Amérika, ne'e amigu sira ne'ebá dehan kedas, ó labele naran-naran be dun ema. Ó dun ema iha merkadu ida ó dehan nia makerek metan ka, ou na'ok-teen ka korruptór ne'e, nia lori kedas ó ba polísia, tanba difamasaun. Oke. Obrigadu barak. Austrália. Obrigadu barak, obrigadu. Esplikasaun ne'ebé klaru tebetebes, maibé antes, perguntas rua ne'e importante tebetebes, maibé ha'u bá uluk ba Sua Exelénsia Provedór Direitus Umanus lai atu responde took média oan nia preokupasaun tanba sá maka momentu Sua Exelénsia sei iha Prezidente Konsellu Imprensa ne'e transforma loron 16 fulan Outubru ne'e sai fali ba loron nasionál ba liberdade imprensa. Di'ak, razaun ne'e saida? Obrigadu. Prosesu naruk i diskusaun mós naruk. Iha diskusaun mosu hanoin lubuk ida. Balun, ha'u sei hanoin, irmaun Hugo Fernandes propoin atu buka tuir loron ne'ebé artigu doutór Ramos Horta ninian mosu iha boletin Dioseze Dili nian iha 74, 75, ne'ebé ke ikus mai rejime koloniál momentu ne'ebá deside taka boletin be Seara ne'e. Ninia títulu ne'e dehan Maubere hadeer, hamriik, Maubere levanta-te. Atu buka dehan loron ida-ne'e tanba iha ne'ebá maka espresaun kona-ba be espíritu nasionalizmu atu ukun an iha ne'ebá. Balun ko'alia mós kona-ba Max Stahl loron 12 de novembru ninian. Mas ikus mai, ita mai iha 12, 14, ou 16 de, ne'e tanba buat ida ohin ne'e, iha ne'e maka lutu nasaun ninian ne'e sobu primeiru ne'e iha ne'e. Katak molok tama iha Dili, iha 17 de dezembru ne'e, invazaun militár Indonézia tama iha ne'e ona, i jornalista na'in-lima mate kedas iha ne'e. I depois hahú husi 75 to'o 90 ne'e, Timor totalmente taka ba liur. Molok períodu ida Enjeñeiru Mário Viegas Kalaun sai governadór atu loke. Entaun razaun ne'e tanba sira mate, i mate ne'e ho objetivu dehan tanba rejime Orde Baru momentu ne'ebá militár sira-ne'e hakarak oho sira-ne'e atu taka informasaun, taka lia-loos. Depois, ne'e razaun ida mak ne'e, depois mós tanba sira mai husi estranjeiru, entaun ita-nia luta ne'e ba to'o ne'e mós tanba solidariedade internasionál, ema rai hotu-hotu fó apoiu. Entaun, ida-ne'e fó valór ida maka'as liután ba loron ida-ne'e atu bele ita komemora hanesan loron liberdade, loron nasionál liberdade imprensa. I la'ós kebetulan, maibé istória prova katak iha 75 fulan Outubru, sira na'in-lima mate, Indonézia taka Timor ba mundu. I iha 90, depois de Indonézia loke, 90, iha fulan Outubru mós, ha'u haluha data kala 20, 25 de Outubru, primeira vez jornalista estranjeiru ida, ou ema estranjeiru ida, mai halo entrevista ho komandante Xanana Gusmão iha Bunaria Ainaro. I primeiru, ne'e, depois de kobertura Balibo nian sai ne'e, Outubru 1990 fali, maka lian rezisténsia ne'e mosu iha imprensa Austrália nian, ne'ebé ke ikus mai sai destake, sai boot kuaze fulan, katak prova katak rezisténsia sei iha, pelumenus fanu ema barak. Portantu, ne'e mais ou menus razaun ida-ne'e. Agora, mensajen saida mak ita atu husik hela ba ho ida-ne'e. Primeiru, atu hateten dehan katak jornalizmu ne'e parte integrál husi luta povu Timor nian ba independénsia. Labele haketak. Tanba ne'e mak buat ida ohin ko'alia, ha'u la ko'alia rekoñesimentu, maibé maun Hugo ko'alia. Se jornalizmu la iha, ita mós seidauk to'o iha fatin ne'e. Mensajen ida ha'u hakarak fó hatene atu dehan jornalista sira agora ba oin tenke sente orgullu, servisu iha jornalizmu, orgullu, tanba la'ós ita foin halo, mas ita-nia ema sira ne'ebé uluk halo uluk iha ne'e ne'e, la'ós de'it ho kosar-been, mas fakar raan. Entaun, ita tenke servisu ho orgullu, ho dignidade, respeita kódigu étika ne'e, atu nune'e labele halo atake pesoál ba ema seluk ninia privasidade, ida-ne'e tanba sira mate ba ida-ne'e. Ita moris atu valoriza, ho kontinua respeita prinsípiu sira-ne'e. Ita atu hanoin katak, fó hanoin nafatin katak jornalista bele mate, maibé ideál sira labele mate. Maibé ha'u la enkoraja jornalista sira atu dehan see peitu ba kilat musan ka see peitu ne'e, ha'u la enkoraja. Dehan ba ha'u, ha'u sempre hatete dehan ita-nia nyawa ne'e, vida ne'e vale liu jornál. Ne'ebé kuandu labele ona di'ak liu halai, di'ak liu duké ba see an ba be mate. Oke. Obrigadu barak tanba iha perguntas rua, ida husi Tatoli nian, ne'ebé ke importante tebetebes mós, tanba ita komemora ona tinan 50. Ita independénsia ona tinan 23. Ita komemora loron liberdade imprensa dala tolu ona. Maibé ita nunka iha buat ruma para hanesan íkone ida atu hanoin hikas ita-nia eroi sira, jornalista sira ne'ebé mate ne'e, bele, ema bele mai vizita, ida-ne'e maka hanesan monumentu ida ba jornalista sira ne'ebé ke mate, tantu iha Balibo, no mós iha fatin ne'ebé de'it. Ita-boot nia tempu. Obrigadu. Asuntu ne'e ohin ha'u seidauk resposta. Maibé dala ida tan, hanesan membru governu ne'ebé ke tutela ba Sentru Nasionál Chega, Sentru Nasionál Chega mak iha papél kompeténsia ba haree ba kestaun sira memória desde 1974 to'o 99 ninian. Hamutuk mós ho Konsellu da Imprensa, desde ha'u-nia entrada IKR ne'e tutela ba ha'u-nia gabinete, hamutuk hela ho Chega ho mós KI para dezeña hela programa sira iha fatin ida-ne'e, iha Balibo. Ha'u mai selebrasaun tinan kotuk, mós rekolla informasaun barak, i aproveita oportunidade atu em nome governu, ho povu, ho mós komunidade média Timor-Leste, fó apresiasaun ba família sira na'in-lima ninian, saudozu na'in-lima ninian ne'ebé ke kontribui voluntariamente ba sustenta monumentu ne'e. Partisipasaun Estadu ninian sei mínimu hela. Hamutuk mós ho Konsellu da Imprensa, hamutuk mós ho Asosiasaun Jornalista sira ne'ebé ke durante ne'e ne'e, sé mak fó sustentabilidade ne'e, servisu voluntáriu hosi saudozu na'in-lima ninian. Ha'u foti pontu situasaun ida-ne'e, hodi servisu hamutuk ho SEGA, CNC, ho mós KI, hodi halo hela prosesu lai ne'e, prezensa ne'e señór Manuel Pereira ne'e, prezidente Konsellu Administrasaun ba Sentru Nasionál SEGA ninian, hamutuk ho diretór ezekutivu irmaun Hugo Fernandes. Halo ona levantamentu balu, informasaun balu, inklui informasaun barak ne'ebé iha ne'e, inklui uma ida iha lai ita-boot sira-nia kotuk ne'e. Loke ona kontaktus ba donu kaza ida-ne'e, rai ida-ne'e ninian. Iha ona informasaun ne'ebé rekolla ona Sentru Nasionál SEGA, para depois oinsá asegura espasu ida-ne'ebá, evidénsia ida-ne'ebá, para depois transforma ba propriedade Estadu nian ne'ebé prezerva, konserva, hodi nune'e bele sai espasu ida kompleta espasu ne'ebé ke iha ezistente ona. Maibé ha'u la promete, ha'u sente señór Manuel Pereira iha ne'e, sira iha hela tama iha programa CNC ninia programa, i mós orsamentu. Hamutuk ho sítiu seluk-seluk tan ne'ebé ke sira halo levantamentu, hanesan iha Tribunál Dili nia oin, mós hanesan, fatin ne'ebé ke uluk intelijénsia ninia servisu, halo torturas buat hotu-hotu iha ne'ebá, i lori ona plaka be konservasaun nian, prezervasaun nian iha ne'ebá, hanesan mós sítiu seluk-seluk tan, inklui ida uma ida daudaun ita hotu haree iha kotuk ne'ebá, iha oin ne'ebá ne'e, atu bele sai futuru ba posibilidade tipu saida de'it, monumentu saida de'it, ou modelu saida de'it mak bele sai hanesan monumentu ida para lori kontinua prezerva masakre Balibo Five, istória ida ne'ebé ba longu prazu ninian. Portantu, servisu la'o hela, ha'u hanoin selebrasaun ida-ne'e, antes selebrasaun ne'e, tinan kotuk selebrasaun kotuk ne'e, ha'u ko'alia ona ba Sentru Nasionál SEGA i mós KI, katak ha'u hakarak se bele selebrasaun 50 anos ne'e bele iha progresu ruma ona, mas ohin ha'u to'o mai iha selebrasaun ne'e, progresu ne'ebé ha'u bele dehan mak ne'e, sira loke kontaktu ona ho na'in ba uma ne'e, ne'ebé la'ós iha Balibo, sira iha liur. Sira refujiadu tiha ba liur, i kontaktu la'o hela, ami hanoin katak tempu mai ne'e ita bele konkretiza kontaktu sira-ne'e ho bele prezensa aumenta tan memórias iha fatin ida-ne'e para ninia istória ba futuru ninian. Oke. Portantu, ne'e mak ha'u bele dehan. Obrigadu barak. Pergunta ida seluk mak importante mós, husi Rádiu Komunidade nian. Primeiru, Estadu, oinsá Estadu atu bele buka tuir. Ohin ita ko'alia kona-ba ruin ne'ebé namkari iha fatin-fatin. Oinsá Estadu, iha polítika saida mak Estadu tenke halo atu rekolla ita-nia saudozu sira-nia ruin, inklui mós jornalista sira ne'ebé ke to'o oras ne'e nia ruin balu seidauk hetan. Di'ak, ha'u hanoin bele dehan ba ida-ne'e ita iha referénsia, maka relatóriu CAVR nian, SEGA, ne'ebé ke iha laran ne'e ho nia rekomendasaun lubuk ida halo parte. Ne'e. Entaun, ida-ne'e servisu, tanba ne'e envolve nasaun, entaun tenke iha nivel diplomasia maka la'o atu haree. Ba sira jornalista sira Balibo ninian, ha'u hanoin buat ida ohin ne'e tanba informasaun to'o agora Estadu Austrália seidauk buka taka nafatin, mezmu ke lei ne'ebé ke bandu informasaun sira-ne'e, hanesan admite tiha ona dehan bele fahe, maibé ida-ne'e seidauk. Entaun, advokasia públika, ha'u hanoin maluk jornalista sira ne'e, asosiasaun sira, bele iha kooperasaun ho Austrália, asosiasaun sira Austrália, atu kontinua apoia esforsu sira atu oinsá Austrália bele loke ida-ne'e. Ne'e esforsu ne'ebé ke iha nivel diplomasia nian atu buka rekolla ita-nia restus mortais sira. Sita uitoan ka ou bele hatán uitoan kona-ba pergunta kona-ba monumentu ne'e. Ha'u hanoin ideia balun ne'ebé ke la'o daudaun ona, uma ne'e buka atu oinsá bele konserva. Ha'u hakarak apresia mós esforsu sira ne'ebé durante la'o ona, husi Balibo Trust House, ne'ebé ke mós hato'o konvite ba ha'u, i sira-nia prezensa iha ne'e, ne'e hanesan fó hanoin nafatin ita, Estadu Timor, atu labele haluha fatin ne'e. I la'ós ita atu hanoin kona-ba sira na'in-lima de'it. Ita hanoin kona-ba Balibo, ita hanoin kona-ba ema Balibo, ema Bobonaro, i hanoin kona-ba Timor. Tanba iha ne'e maka dehan be ita hakilar dehan tuba rai metin atu defende rai ne'e iha ne'e, primeiru iha ne'e. Hotu ne'e mak tesik ba matebian ne'ebá, mas tuba rai metin iha ne'e. Ne'e responsabilidade ita-nian hotu, ne'ebé ita atu dehan, atu nune'e, saida mak ita husik hela iha ne'e, sira hatudu ona dehan ho sira-nia raan, sira-nia sakrifísiu ne'e, maka fó mensajen ba ita. Agora, ita sira ne'ebé ke moris, ita husik hela saida ba ita-nia jerasaun sira mai. Entaun, fatin sira-ne'e konserva hela, atu nune'e ita-nia oan sira mai haree, pelumenus dehan ukun-an ida-ne'e, la'ós tanba monu tun husi lalehan, maibé mós tanba sakrifísiu ema barak ninian, entaun ha'u tenke goza liberdade ne'e ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e. Oke. Tanba tempu, agora ita tama ona ba oras ida ho balun, ha'u hanoin tempu la iha, ha'u husu to'o permisaun husi saida, maibé tempu maka labele loos ona, ha'u parese tenke taka ho ne'e, ida-ne'e maibé ha'u fó 20 segundos ba kada oradór ida para hanesan fó mensajen ikus em relasaun ho tinan 50 trajédia Balibo Five. 20 segundos de'it. Sin. Obrigadu. Ha'u sente 50 anos ba memoriza trajédia ida-ne'e fó ba ita i fó ba ha'u hanesan sidadaun timorense ida atu dehan katak valór ida importante hosi sira-nia sakrifísiu maka transforma ita-nia prinsípiu iha gia rai ida-ne'e ba oin, Estadu ida livre, demokrátiku i soberanu. Ne'e sira-nia sakrifísiu ne'e lori sosa prinsípiu ida-ne'e. Ita agradese ba, ohin ha'u dehan katak agradese ba Asembleia Konstituinte ne'ebé transforma ho di'ak tebetebes boas prátikas sira Estadu Direitu Demokrátiku ne'e iha Konstituisaun. Ne'ebé ke gia ita 23 anos, i to'o agora ita sei haree hela kan, ne'ebé mak sei falta para bele, depois bele atu kontinua hadi'a. Ne'ebé ida-ne'e mak orgullu hanesan sidadaun timorense ida, orgullu ba prinsípiu fundamentál sira ne'ebé ita-nia Konstituisaun transforma ba Konstituisaun, i agradese ba eróis ou eroína sira hotu ne'ebé ke sira-nia sakrifísiu, sira-nia dedikasaun fó ba ita dalan loos. I ikus ba jornalista sira, lalika hakfodak ho iha rai ida-ne'e sei mosu rejime ditadura ka rejime saida, tanba Konstituisaun garante ho di'ak tebetebes. Kualkér inisiativa sé de'it para transforma rai ida-ne'e kontráriu, ne'e la iha fatin. Sei la iha fatin eziste rai ida-ne'e. Portantu, viva ba liberdade de imprensa, viva ba liberdade de espresaun, ne'ebé povu Timor-Leste goza i kontinua sei goza. Obrigadu barak. Tempu 20 segundos ba Sua Exelénsia Provedór Direitus Umanus. Hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun ba Asosiasaun Jornalista sira hotu, ba Konsellu de Imprensa, hamutuk ho SECOMS, ne'ebé ke komemora tinan ida-ne'e, ho deklarasaun Balibo hanesan sidade ba sidade da liberdade. Hein katak saida mak ohin Vise-Ministru hatete la mosu. Se mosu katak iha rejime ruma ne'ebé ke tendénsia atu halo intervensaun ba liberdade de imprensa, mai ita hamutuk dehan lawan, kontra. hanesan sira uluk kontra, sira ne'ebé ke kontra. Ne'ebé, viva Balibó, viva liberdade, viva liberdade de imprensa. Obrigadu barak ba bainaka espesiál na'in-rua ne'ebé ke fó ona sira-nia esperiénsia kona-ba trajédia Balibó 5, ha'u la halo konkluzaun, maibé ha'u hakarak agradese de'it kooperasaun ne'ebé ke Sekretaria Estadu Komunikasaun halo ho Konsellu de Imprensa, RTTL, Tatoli, média online sira, plataforma online sira, rádiu Metro FM, ho rádiu, média sira ne'ebé ke ha'u la temi ida por ida. Ita-boot sira-nia esforsu hotu, ita hotu nia esforsu, informasaun ida-ne'e bele habelar liután informasaun ne'ebé ke ohin ita-nia bainaka na'in-rua ne'ebé ke ohin ko'alia barak, i kada vez ita mós durante ne'e nunka rona, ohin sira espresa, i ida-ne'e hanesan bukae ida ba ita, nu'udar jornalista foun, ita bele banati tuir, hodi bá to'o hanesan ohin ita lalika ta'uk, tanba Konstituisaun, ita ne'e nu'udar luta-na'in hotu, luta-na'in ba direitus umanus, luta-na'in ba justisa. Ne'ebé, to'o ba ida-ne'e de'it, obrigadu barak i até próxima. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus ba iha programa Meet the Press ba edisaun ohin nian, ne'ebé hala'o iha ámbitu komemorasaun tinan 50 Balibó 5 no tinan 2 Loron Liberdade Imprensa Nasionál. No hala'o ho tema Cinquentenário Balibó 5, Memória, Justisa no Liberdade Imprensa, no liberdade imprensa. Ho nune'e, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada no adeus.